Hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anai ñu pul ah, si ngă drơi ƀuh hrơi anai. Snăn găp anai ñu pul drơi lu. Pô anai đing pô dih, pô dih đing pô anai, tơ mơ̆ ñu. Snăn kơ tơlơi đing anai, kâo ƀuh tơ anăp lă kâo jing, tal hlăk anŭn lĕ, wa tơ čar Mi dih, kâo mă laĭ anŭn ôh. Snăn hmâo yơh dŏ video arăng ngă, video giả lah. Video giả anŭn lĕ, video đăng Facebook dah. Video dŏ Facebook anai gơ̆. Ñu ngă hlăm Facebook, video ñu đăng hlăm Facebook lah. Ñu laĭ kơ dŏ tơlơi blŭ anŭn tơlơi blŭ Yuan. Ƀiădah blŭ anŭn lĕ, wa ñu mă lư. Laĭ kơ phung ti čar Mi. Mŭk dua, mŭk tlâo, si mục sư snăn. Ƀuh yơh. Rup wa ñu mă lư mơ̆ thâo blŭ, anŭn snăn lah. Snăn ñu mă video ñu mơĭt hrơi tăm ih tơ kâo. Kâo mă laĭ anŭn ôh, laĭ anŭn mơ̆ hai ôh, kơnang Yuan laĭ čăk ôh. Anŭn ñu mơĭt video kơ kâo laih ñu, ñu iâu blŭ yơh, ñu laĭ si mă lư thâo ngă kâo snei mŭt. Mơ̆ ôh wa kâo laĭ, mơ̆ djơ̆ ôh, dŏ anai arăng ngă. Ñu pia 3D, 4D, dŏ thời buổi anai arăng thâo jih yơh kâo laĭ. Mơnuih djai thâo blŭ, mơnuih luč ƀuh kơnơ̆ng klang lŏ ƀuh wơ̆t rup kâo laĭ thâo jih. Mơ̆ djơ̆ ôh ñu laĭ. Ƀai dih ñu anai ñu laĭ. Mơ̆ ôh lah kâo laĭ kơ ñu. Kâo mă video sa kâo mơĭt, ñu kăn tin. Kâo lŏ mă video dŏ ñu anŭn mơ̆. Kâo lŏ dŏ ñu blŭ anŭn. Ñu blŭ kơ arăng, djơ̆ dŏ mă lư blŭ kơ ñu ai. Snei anai kâo laĭ. Ih anai, ih lăng arăng blŭ anŭn. Hơbŭ, dah mơ̆ hmâo anai djơ̆ dih mơ̆ dah. Kâo mĭn dah mă lư ih ñu laĭ. Ih ƀuh yơh anŭn. Anŭn kơ ñu thâo. Ƀu dŏ mă lư blŭ kơ ñu arăng gĕp, arăng ngă thâo, mă lư thâo blŭ, blŭ tơlơi Yuan blŭ ƀai kơ ñu. Ñu laĭ mă lư ƀai mơtam, mă lư gơ̆ ñu laĭ. Ih mĭn lah. Lĕ ƀlŏh, ñu lŏ mă video anŭn tăm ñu blŭ kơ arăng lĕ. Arăng nač kơ ñu hmâo dua mŭk, tlâo mŭk, mục sư kâo mă ai kâo, kâo hmâo dua tlâo mŭk, đó là phước kơ kâo, ñu laĭ ñu blŭ snăn. Yă ai ăl kơ kâo, ñu laĭ kơ găp ñu, ih ƀuh yơh. Anai, ba video ñu tin yơh, anŭn snăn. Snăn mơ̆ ih. Anŭn drơi hmăng mơi mĭt wa khua mduôn drơi dih ñu thâo săng ih. Ñu ksiêm mơi lam dŏ anŭn lĕ ƀlŏh bi msao tăng găp. Snăn mơ̆ hai ôh. Tốt nhất kâo dê lĕ kâo mơ̆ thâo arăng, kâo dê kâo mơ̆ hmâo chấp nhận ôh, či jang kâo mơ̆ chấp nhận. Yua dah chấp nhận ba tơlơi anŭn jing ƀiă lu. Ñu bình luận, ñu mưč mač, ñu tla wač, ih čang lŏ bình luận, ih čang lŏ đáp trả lại dŏ tơlơi ñu blŭ. Hmâo tơlơi jhat. Mơ̆ hmâo tơlơi jăk ôh, anŭn kâo không nên, kâo mơ̆ hmâo chấp nhận ôh, tơdah mơnuih mơ̆ krao. Kâo lui snăn yơh, kăn kâo tuah gơ̆ lĕ mơ̆. Ta kâo lăng peh năng pŏk kâo gơ̆ hĕ snăn dah. Ƀơ ih ƀuh hlăm ih si ngă tơlơi anŭn. Tui si ih ƀuh. Tui kâo ƀuh anai kâo. Čang kâo mơtă kâo. Čang kâo mơtă lĕ. Abih bang đa ƀing met wa ayŏng adơi ta wơ̆t ayŏng hŏ. Wơ̆t ayŏng mă lư, ayŏng mă săn. Abih bang ƀing ta ngă Facebook yơh. Ta ngă Facebook, ngă YouTube. Ngă djăp năng ta tơlơi tăm tiah mơthưn ƀing kơ Yuan yơh. Dua tlâo dơ̆ng lĕ Facebook ta lĕ. Ta juăt ƀuh anăn ta thâo lĕ anŭn. Ƀuh arăng čih Facebook thêm anăn ta, anăn pô anai, anăn pô adih. Tơdah ƀing ta anŭn ta phải anŭn lăng trang cá nhân ñu. Tơdah ñu lừa đảo anăn pô anai pô adih anŭn. Ta lăng thêm anŭn kơ ƀuh biă. Tơdah ñu khóa hĭ anŭn trang cá nhân ta ăt thâo mơ̆. Ƀu ta ƀing ta anŭn, yua ih juăt phat Facebook mơ̆. Anŭn tơlơi pô tơlơi hiăp, ih thâo yơh. Ih kiểm tra anŭn trang cá nhân ih anŭn. Tơdah trang cá nhân kâo ăt msĕ mơ̆. Tơdah lĕ, ƀing ayŏng adơi ta thâo, hmư̆ đa lĕ, thâo hră, đa ngă khua ngă prŏng. Tơdah ta ƀu kiểm tra ôh trang cá nhân ƀing pô lừa đảo pơtô, mơ̆ng blung anăn pơtô yơh kâo pô. Kâo lĕ kâo pô lah yơh. Anăn kâo anŭn Ksor hŏ. Anŭn Ksor lĕ anŭn ayŏng adơi djŏp anih anŭn đa ƀing met wa wơ̆t ih wơ̆t ayŏng ƀơi dŏ pơ Thái anai. Tơmơ̆n kâo lăt lăt tơmơ̆n ăt msĕ mơ̆. Wơ̆t ayŏng adơi ƀơi Mi dih ăt đa ñu mơ̆ mơ̆ đa anăn Facebook anŭn Ksor. Tơm ñu ƀơ̆t lŏ đa ñu čăp kết bạn lĕ. Wơ̆t arăng čih lĕ mơi kết bạn anŭn Ksor tơmơ̆n. Tơm ñu čăp ñu tơmơ̆n pô anŭn lĕ pô pô msao. Tơm ñu ƀơ̆t kiểm tra trang cá nhân anŭn. Lĕ anŭn, anai lĕ, tơm tơlơi anŭn ta lĕ anŭn čang kơ ñu ƀuh, čang kơ ñu thâo lĕ. Ñu kiểm tra trang cá nhân kơ ƀuh yơh anŭn. Ta juăt phat trực tiếp. Juăt anŭn ta ruă ruai tơlơi Yuan čăm piêng ƀơi ƀôn sang plơi pla ta. Anŭn mơ̆ abih ƀu kơdŏ ƀơi Facebook ta. Pô pô anŭn lơi mơi mơ̆ mrâo yơh ta thŭn abih anŭn. 2024 anŭn. Ih ƀuh yơh. Hiam ih čih lơi mơi kết bạn kâo lĕ. Ih, ayŏng mă săn ăt sem tơña. Kâo lĕ ƀu djơ̆ anŭn, ih kiểm tra anŭn. Tơmơ̆ kâo čih mơi lơi kơ mơi kết bạn, lĕ anŭn Ksor ih ƀuh ñu ngă. Ñu mă anăn kâo dơ̆ng mơ̆. Čang kơ ƀing ta hil. Tơdah ƀing ta ƀu thâo kiểm tra anăn tơrăn hil ta. Hil yơh. Ñu đing dơ̆ng ta. Anai kâo tơ̆ng kâo ƀuh anŭn kâo mĭn anŭn. Kâo Kâo anai kâo hmâo mơ̆ anŏ jing mơ̆ anŏ hil. Kâo lĕ kâo kiểm tra laih, mơ̆ tơ Facebook anăn pô anŭn, anăn kâo mơ̆ ñu ngă. Samơ̆ kâo hmâo hră mơi, hră anăn kâo mơit, anăn ƀing ayŏng adơi pơ čar tač rơngiao. Tơdah ayŏng adơi čar rơngiao mơ̆ ñu mơ̆. Lĕ hmâo tơlơi hrăm lĕ, hmâo tơlơi min prŏng lĕ. Ñu ƀu kiểm tra Facebook anŭn. Ñu čan hĭ số kâo. Ñu čan hĭ Facebook kâo. Kâo ƀu hmâo, kâo ƀu hmâo anŏ hil, ƀôdah lĕ kâo ƀu hmâo ruă kơ ñu. Samơ̆ bruă ñu ngă, ñu mơnuih prŏng prin, ñu ƀu ĕp kơ trang cá nhân anŭn. Ñu theo dõi kâo ƀu thâo hă. Ñu ƀu yŏng kiểm tra. Ñu ƀu kiểm tra Facebook anŭn. Ta hmâo laih, ta lĕ lăk, ta ƀu yua, ta pơbrơi juăt, pơbrơi laih. Tơdah mơ̆ ƀuh mă lơi mă kết bạn brâo dơ̆ng. Ñu chấp nhận mă trăn mă arăng čih bài mă. Ñu tơ̆ng hil ta. Hil čan số, čan Facebook, ƀu yơh. Kâo kăn kơn kơ ñu lơi. Kâo kăn čeng kơ ñu lơi. Kâo bruă kâo ngă, kâo ƀu ơi adai thâo kâo. Bruă kâo ngă djơ̆, ngă soh. Anai kâo lĕ, kâo lĕ mơ̆, kâo ayŏng adơi met wa pô mkă mkăn dơ̆ng, pô mtlŏn dơ̆ng. Kâo lĕ thâo čan số kâo. Kâo gửi anai kâo lĕ mơ̆ hing lĕ, ƀôn sang hmâo tơlơi truh anai dih. Kâo gửi mơit anai lĕ, ƀơ̆ng čan số kâo. Kâo ăt lĕ mơ̆, samơ̆ kâo ƀu hil ôh. Brơi ñu thâo hluh dơ̆ng. Brơi ñu kiểm tra dơ̆ng, lơi lơi mơi kết bạn trang cá nhân ñu anai. Anai pô kơ tlôn tơp theo tơlơi ñu. Anŭn kơ ƀuh klă. Tơdah arăng lợi dụng, tơdah arăng lợi dụng, tơdah arăng plư, arăng ƀu plư. Anŭn kơ ƀuh kâo. Dua tlâo dơ̆ng đăm lĕ kơ plư ta ƀôn sang kơ dih. Tơlơi plư kơ arăng dŏ arăng pit teh. Ƀu ta tơbiă đuaĭ, ta pơ Thái, ta čar ta ngiao, ta kơ kiểm tra yơh, ta phải duah, ta kê čang yơh. Anŭn ta thâo. Arăng ngă anŭn anai, čang kâo hil ih. Dua sa dơ̆ng, ih čang ih hil kâo anai. Ƀing ngă anai dua anai. Ƀĕ lu ih laih anŭn. Ih ƀu thâo mơ̆, kâo thâo mơ̆, ƀĕ arăng mơ̆ čôt, tăm ƀơ̆ng ih dơ̆ng ta, ƀơ̆ng kai dơ̆ng ta. Yơh mơ̆ bruă. Ih tlao ñu. Ih ƀuh yơh. Bruă ñu ngă kâo mơneč ñu. Anŭn lah. Anŭn lah. Snăn drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn drơi hmâo yŏng răng ih. Drơi hmâo yŏng ksiêm nik ôh. Anai tui yang kâo brơi kơ abih. Ƀuh tui anai tăm brơi. Mă ană kơ ƀĕ pơm teh pơm čăm tơ. Găp ta tơ. Tơdah lĕ ƀu hmâo ta thâo anŭn, kâo ƀu hmâo laih anŭn, kơ pơm hil yơh, sang anŏ kơ. Ih ƀuh yơh. Kâo lĕ ƀu djơ̆, ih kiểm tra. Tơ kiểm tra kơ ƀuh, ƀu, ih ƀuh yơh. Anŭn. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn. Ta ƀuh laih tơlơi găn ta, ta ƀuh laih tơlơi plư ta, ta ƀuh laih tơlơi lông ta. Arăng lông anŭn tră mơkăn tơ. Lĕ ta thâo hơdai tơ mơ̆ ta kiểm tra anŭn. Facebook ñu anŭn. Anŭn tơlơi ñu čih lơi mơi, anŭn kơ kết bạn anai tơlơi tŏh. Tlao kơ ta, ta ƀuh anŭn. Ñu ta tơ mơ̆ tŏh, ñu mă ñu yŭng anŭn tơlơi tŏh kơ mơi dih, kơ wa dih. Ƀuh ñu hil kơ ta. Ƀuh wa dih tơlơi ăt sĕ mơ̆. Kơ ƀuh hmâo ƀuh ta kiểm tra ƀĕ anŭn. Ta lŏ hil kơ ta, wa kơ ta. Anŭn soh jing soh. Lĕ anŭn ta lĕ, ta tơlơi ta lĕ, anai Yuan lĕ ƀing Yuan ta lĕ čang. Anŭn, ih mŭt tơña čang kơ anŭn pơtŏng lăng tơlơi yua arăng ngă plư plăč. Anŭn tơlơi yang sat ñu ƀu yua sa dră lĕ, lu dră lĕ. Anŭn mă kui thua tơnah sat tơnah kăk. Anŭn ta thâo ƀuh anŭn. Anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh. Kâo brơi ƀôn sang ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái thâo min, kơjăp, kơđŏng. Snăn găp djuai pul ah, jing mrâo anai Yuan laĭ, tận mắt chứng kiến anai. Sa čô, sa si găl, kâo găl kơ ñu, ƀu ih si ih iâu kơ ñu. Yŏng. Jing gơ̆ hrĕ anŭn lŏ thâo. Mĭn dah gơ̆ mĭn Facebook anai yơh. Ih ƀuh yơh. Nick anai yơh. Ƀu kơ sơr anŭn anai dih mơ̆. Lăng kơ sơr anŭn mơ̆ čih tơlơi Mi. Ƀu ih mơ̆ tŭm čih tơlơi Mi ôh. Bình luận tơlơi Mi anai dih. Ih ƀuh yơh. Snăn jing mơ̆ djơ̆ ôh. Thâo yơh. Jing arăng tă nick za dưm rup ñu, dưm anăn ñu, ih ƀuh yơh. Sa. Dua lĕ, kâo yơh dleh leh, kơ đuaĭ hŏ wa ñu mă lưm anai. Ñu laĭ kâo đăng nick ñu snăn mơ̆ gơ̆. Kâo laĭ kâo mơ̆ kriăng tuah ngă tŏ snăn ôh, kơ ih tĕ leh. Ti tŏ ƀuh. Ñu laĭ ih čăn laĭ nick kâo, ñu laĭ ƀuh yơh, laĭ kâo čăn. Kâo pŏk mơtam nick ñu, djuai ya. Ih lăng ih laĭ kâo čăn hŏ anai, anai nick ih kâo iâu rơret ñu. Ƀu ih laĭ kâo čăn nick ih, kâo đăng rup ih, tơ anŭn kâo đăng. Kâo brơi ñu pŏk. Pŏk duah lăng mơ̆ thâo ƀuh. Ih luar ta mơ̆ thâo ƀuh. Ih laĭ kâo đăng rup ih, đa tơ mơ̆ blŭ ƀai kơ ih. Anai điện thoại anai. Mơnuih ñu pĕ tlâo čô tơ kơ anŭn ah. Kâo pŏk lăng tơmĕ trang cá nhân kâo anai, sak, sak, sak. Pă kơ jih kơ ƀuh. Anai, ih thâo yơh. Snăn ñu laĭ anai, snei arăng dê arăng kết bạn, kết bạn anôk Facebook gơ̆ mơ̆ thâo mơ̆ kâo laĭ kết bạn anôk ih gọi anŭn. Tơ Messenger ñu mơ̆ thâo mơ̆ ñu kơ ta. Ih ƀuh yơh, ñu mơ̆ thâo jing. Snăn lah. Snăn yơh tŏ tơlơi mơ̆ thâo anai. Drơi ƀuh anŭn sa tơlơi bi rŭng. Bi rŭng, bi msao. Msĕ snăn. Snăn ƀu yôm ôh. Snăn yơh drơi lŏ ksiêm ih. Miêt wa khua mơdun pơ čar Mi ñăt ñu phung, miêt wa gơ̆, diñu mơ̆ tuôm, diñu thâo ƀiădah lĕ, diñu wơr sang jing. Ñu mơ̆ yŏng lŏ iĕp sĕ lĕ trang cá nhân ñu teh lăng gơ̆. Lăng dŏ trang cá nhân Ksơr Nón mơ̆ dih ñu mdê. Lăng anai ñu mdê mơ̆ gơ̆ ih thâo anŭn. Ơ lah. Bơ anai lăng mơ̆ lăng ôh, leh anŭn trŭn ƀu jak, trŭn ƀu tăng, trŭn ƀu hil. Mơ̆ bruă či čan hĭ. Čan hĭ. Anŭn kâo ƀuh dŏ anŭn kâo iâu ñu mơ̆. Leh ñu kâo brơi ñu lăng trang cá nhân ñu laĭ kâo đăng dŏ ñu. Kơ ñu thâo blŭ jing. Snăn yơh jing. Tơdah bruă anŭn lĕ, ƀiă lu lĕ ăt hmâo mơnuih thâo, tơdah drơi jing mơnuih, wê mơnuih mơjang. Lah. Kâo ƀuh hơsĕ sĕ e kơ nuai anŭn, kâo mlai anŭn. Ñu dŏng kâo, dŏ ih hlâo, ră đăng đĭ dŏ rup ñu, dŏ hră ñu, dŏ čar gum brơi. Pô anai hĕ, pô anai, hmei nao mă prăk ñu, hơkâo kâo ñu gơ̆ hmâo pơ anai, sô̆ prăk. Ñu laĭ, mơ̆ miêt ñu, ñu mơkrang ôh ñu dih. Ñu thâo kâo mơkrang ôh yơh. Ñu dŏng, ñu laĭ kơ mơ̆ anak mơ̆ djơ̆ ôh. Mơ̆ ñu laĭ sĕ mă miêt ñu anŭn ñu mơkrang ôh, ñu mơ̆ mơ̆ mơnuih snăn arăng thâo rồi. Arăng thâo mơnuih anŭn mơnuih kăn dih. Lĕ arăng lăng số điện thoại, lĕ nick ñu. Jih jang lĕ. Mlŏ ƀiă ôh. Pluh, pluh, pluh dŏ Facebook anŭn ñu tạo sa dŏ số điện thoại. Snăn ră ƀuh yơh jing. Ƀu pô čut sa tơlơi pah pah ñu. Dua pô. Ƀu anai đơ̆ng ñu mă hŏ. Tơ ƀu djơ̆ anai đơ̆ng kơ. Rup Yuan công an sô pơ anŭn. Pơ anŭn hĭ ngă pơm kĕ anai, pơm sao, ƀu. Ngă ta, ngă ta. Kâo kơ jing ôh, hiư̆m kâo kơ một thời ƀu kâo ôh. Kâo tơ kâo kiểm tra kâo ƀuh kah. Kâo ta ôh lĕ jing tơlơi ñu pô prŏng ƀu kiểm tra ôh. Anŭn lah. Anai ta lĕ hiam, kâo kơ ră mơi, arăng mơi ƀôn sang ngă kơ yang tơlơi lĕ, čan sô kâo kơ anai. Tơ anai kiểm tra anai, ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Ñu ƀu kiểm tra ñu, nao non pơsar ƀu dăm tơ ƀuh rup đại diện ƀuh kah. Kiểm tra trang cá nhân tlôn anai, tla arăng kơ cộng sản sô. Ƀuh yơh, non. Ta ƀu lĕ pô prŏng pơ anăm, ta kiểm tra ñu. Snăn ta yơh mơi muh mơi anai, yơh ih mơi anai hă. Yơh trang cá nhân anai. Anŭn anai, ih lâo kơ al, ih lâo kơ lač. Kâo kơ ƀuh anŭn yơh, kâo kơ thâo khĕ hĕ jơ̆ng tha kơ anai, anŭn. Kâo mlĕ hĕ ñu lĕ dah. Mă sơn kơ yơh ñu lĕ. Pơm blah pơm kâo yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yang sat ngă kâo ih lĕ dăng ta. Lăp yơh, arăng plư, kâo ƀuh arăng plư kâo lĕ, kâo thâo yơh. Anŭn yơh. Snăn mơ̆ng dah lĕ pŭt ngă hơdăng pô, pŭt hơdăng pô. Snăn tơnai mông jih leh, ih lŏm jum dai, dua ayŏng adơi ƀing ih čăk lu, kăp đĭ mơ̆, sang đu sap lu, Jrai New Free, dơ̆ng ƀơ̆t ala čar, klan teh, lŏ dơ̆ng lač čăk lu.